Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL, Harmony Secret, basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Entonces, ¿puedo ser tu novia? Aiguarin dijo con un brillo en sus ojos. Hey, Maivica sintió que de repente sus mejillas se calentaban al escuchar esa pregunta tan directa. ¿Qué? No pensé negarme, pero de repente me lo preguntas. Entonces, se preguntó si Warren realmente quería comprometerse con ella o si solo estaba bromeando. Claro, si quieres, puedes hacerlo cuando quieras. No puedes forzar algo así. Y es una vez más que intenta evitar que Maevika se siente incómoda. Esto ha sucedido varias veces. ¿Estás cansada de mí? Entonces, Myvika abrió rápidamente la puerta y salió del auto, esperando que Aiguarin la siguiera. Mientras se acercaban a la entrada, Aiguarin envolvió su brazo alrededor de la cintura de Myvika y caminaron juntas, sin darse cuenta de que una mirada los observaba desde un automóvil cercano. No se trata solo de lo que pasa en la cama, aunque están en la misma cama ya empiezan a involucrarse y enamorarse más. Esa mañana, Maidika se despertó antes que Aguarin. Ella estaba acostada de lado, mirando el rostro del dueño de la cama, que aún dormía, incluso dormía. Ella seguía siendo hermosa. Unos cuantos mechones de cabello cayeron sobre su rostro, y Maidika no pudo resistirse a apartarlo suavemente con la mano. De repente, una sonrisa apareció en su rostro. Despertarse y ver a Iguarin a su lado en la misma cama la puso de buen humor al recordar las cosas que hizo por ella. Cuanto más la conocía, más notaba un lado menos serio, un lado que sabía ser encantador, quejarse y hasta ser astuta. Muy diferente a la primera impresión que tuvo cuando se conocieron, pero fue tan encantadora, adorable. Además de ser increíblemente hermosa, todavía me hace caer ante sus lindas maneras. Al mirar ese rostro acogedor de alguien que la cuidaba tan bien y la hacía sentir segura, sintió la necesidad de acercarse y abrazarla, pero cuando estaba a punto de moverse, dudó que. Quiero acurrucarme con él. Rápidamente se llevó las manos a la cara, tratando de recuperar la compostura y se giró hacia el techo. Si quieres hacer eso, hazlo ahora. ¿Por qué estás dudando? Ella ya dijo que permite. Suspirando, decidió escuchar sus propios pensamientos y se giró nuevamente hacia un lado. Ver a Iguarin durmiendo nuevamente la hizo sonrojarse mientras surgía un pensamiento inesperado. ¿Qué pasaría si yo fuera la novia de él? ¿Si yo fuera la novia de Iguarin? Ante ese pensamiento, sus mejillas se calentaron de inmediato y se llevó las manos a la cara. ¿Realmente tendría la oportunidad de salir con una mujer tan bella y talentosa? Solo imaginándolo, todo mi cuerpo está en llamas. ¿En qué estás pensando? susurró para sí misma, perdida en sus pensamientos. Aiguarin ¿Mm? se movió levemente y abrió los ojos adormilada. Maidika se sobresaltó e instintivamente se cubrió la boca con las manos antes de darse la vuelta. Pero antes de poder escapar, sintió que alguien la abrazaba con fuerza. ¿Mm? ¿Ya estás despierta? ¿Qué tal si hoy llegamos un poco más tarde al trabajo? Quédate aquí y déjame abrazarte un poco más. ¿Qué? Maidika se quedó quieta cuando sintió los brazos de igual en alrededor de ella. La abrazaron por detrás y el calor que emanaba de ese abrazo hizo que todos sus pensamientos, agitados, se calmaran de repente. Ella simplemente aceptó quedarse ahí, envuelta en ese calor. Una sensación confortable que la hizo querer cerrar los ojos y volver a dormir, solo para permanecer en ese abrazo un poco más. Entonces, ¿eso es lo que se siente estar en una relación? Durante la semana, Igualin iba a la oficina de Oriana casi todos los días, excepto cuando necesitaba visitar los hoteles bajo su administración. Unas cuantas veces al mes viajaba para visitar sucursales en otras ciudades como o bien a resort o bien a boutique o bien a home State. en estas sucursales había gerentes responsables y los equipos enviaban informes semanalmente o incluso diariamente en casos urgentes